Kahalani e mahina o ne hulungia I he wahanoa. Tuluta alo I fofonga I he oceani o e ofa. Ui ui no apeta ahine hei kaitanonga. Alua koe ia e kua te si ita e aonga. Amusiamu asi ahunia I tawa tutolu. Okune whanongo ape alawa kene matatonu. Kauinumia e mamai o e taewi e mamotu. Whakapote hiwa hei ilona aongo ki pulotu. Fie malie a eloto fonu he hoha ana amose ne lahie hei kaipe tene lava kene omi fie.